Kanoni Kalisa ahumwira umurumo gwo buhereza omukanisa ya St Philips omuri Mitoma Archdiaconry omuri Mitoma District kandi omureberezi Johnson Twine Mujuni no hwashabira abo bona bakiri mu buhereza okora ebiro byo kuhumura manyanyowe kunkarayaho ni manyanyowe kukasindaho ni mwishuka Hati eka ngabebero hati nyosere ni nyeza abatana n'abashoro wano tekateje kuhumura tekateje bintu kabena ejo kubanza obutaho jerero ya permanent yaba nkache yani mpawe kongo ine kugira mukoro rugamo mo omwana wo mukazi wawe aliyagira okushitama omikoro yitu kujara umurugu w'ejo umushijo gwo Kanoni Nyamuhero Zuruzi atwinaisha abanitu kandi ekyo kyonka atwera. Kanoni James Kalisa asimire Mukama Ruhanga umurabezo mu rugendo urwo buhereza ndakusima omureberezi weitu Bishop Johnson Twine Mujuni na mama ababasa kwijaha kandi bakahereza omukoro gwite kitinisa no kututasya omumaka gaitu n'abahereza mwena okumwija kwatanise kandi okucyana munonga kusima kustayo okuruga omumakanisa gatwakoziremu tukutebekanisize twenda kusima abatwiro buyambi aha mukoro ogu numureba tuguru mukoro muke konka abantu mutire sente mwatereze ebintu werewe ngo mukoro ogu gwabo a ofisi ya RDC na kwanjabo yotikari bari umuntu ari kuje mu ofisi yanjye ngo ayikore nkoko nimwe muzajinditiri buri umuntu wenda kwijana ijana bizu abakongera okurete mbuzi nane nakabika kumubwachimba omukorogo gwishikirweho abarugire Mitoma aho Kanoni Kalisa bire nakorera ahari Mitoma Archdiaconry. Omusajja oyo abadde atambula mu nsi ng'aweereza Mukama nga musajja mulungi nga musajja muki ate mukubire ne mukyala we mu ngalo abadde alabirira omusajja oyo. Sebo Kanoni Mitoma Sabadekoni bampereze bayaseji erimu embuzi ngo ya oreba hi watandikira emwe abashirengaro musteremu omakura gandi abicereza ba St Emmanuel Church of Uganda bujago muri Cyabujimbe Bushenyi bashabirwe okugira ubwesigwa omukushaba Ruhanga okushaboko kwirwe sabadikoni wa Cyabujimbi obwabiraye bembire okutera umusinje ogukombeke kanasansya ahabwa bujaga Church of Uganda. Twaba twesero mugenyi mukuru sabadikoni witu wa Cyabujimbi kutera hansefuka tukatandika bwombeka bwe kanisa ahabo kubekanisa eje rya mukono gwanje gwa buryo echo kubanze funzire kandi cya kabiri area outdated teachire hamureme elementeji bikushaka bakwibagarisa muko shuka bukumbikana baza kumbika handi na n'abandi bakustaye bandi bakushuta nabuti baro bakustaye bekanisi elementeji eruku hari abacho kwijo musheni tunaje bena cyo mpamvu na kwijo mudirage omwahura bena cyo mpamvu na kwijo mudirage omusheni that is the order. Abahirwe umurumo gukombeke kaniseji baraganise okukora umurumo murungi na munonga bakristayo na nimbashaba kugira ngo tugire omwe twatanise kandi ekintu kubabera wamazime ekintu kubabera ekintu kwenda kuboreka kugira ngo buri sente yanyu rija mwanyogo neja korombuteko bwikire twashabire kariseji yona ufitaho Buganda okukora umurumo murungi munonga ntabwo kuba Bible neja ngo mukorere Mukama na wari yabakorera. Amakuru agagasha kwa Juliet Charsima na Ben Mhozi.